Горнай улууһун Октябрьскай нэһилиэгин сынньалаҥын киинэ улууска биир бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр. Манна аҥардас ырыанан-тойугунан, үҥкүүнэн толорон эрэ буолбакка, олохтоохтор сынньалаҥнарын уратытык тэрийиигэ кыһаллаллар. Ол курдук манна биир интэриэстээх дьон мустан сөбүлүүр дьарыктарынан үлүһүйэр. Анна Семенова кэпсиир. Айылҕаттан анаммыт айылгыларынан кэрэ аҥардар быыс буллаллар эрэ, түмсэ түһэн сап сиэтэри симэҕин тиһэллэр. Өбүгэ саҕаттан кэлбит Дьөһөгөй оҕотун киэргэлэ, чаппараах, лэпсэ, кычым, сахалыы буттаах сон, түмсүү салайааччытын Людмила Коврова үлэлэрэ. Ыһыахтарга улахан элбэх көстүүм тигиллэр, үҥкүү киэнэ оннукка олорон эрэммит дьэ иистэнэбит, онно улаханнык түмсэбит. Холобура былырыын юбилейнай ыһыахпыт буолбута, онно ынырык элбэх таҥас тигиллибитэ, үҥкүү таҥаһа, сирим оттон били сценарийга арааһынай киирэр таҥастарын барытын этэрбэһигэр тиийэ тикпиппит. Түмсүү ордук эдэр хаһаайкаларга туһата үгүс. Иис баар диэн онно кэлэммин хайаабытым. Наадалаах диэн бэйэбэр онно кэл, кэл оҕолорбор иин оннон тиийгэ наадалаах диэн. Иистэнньэҥнэр тутаах киһилэрэ, сүбэһиттэрэ эдэр эдэҕиттэн иистэн илиитин араарбатах нэһилиэк биир ытык кырдьаҕаһа Софья Жиркова билигин да сымнаҕаһы тутан-хабан иистэнэбин диэн сэһэргиир. Бэйэм бэйэбиттэн ол оҕолорго били оҕолор кырдьахта оҕолорго иистэнэ үөрэнэн барыта урукку урут буолла барыта тиктэххинэ эрэ таҥыннарар буолла түүлээҕинэн да тигэбин били илиилээх эрдэхпинэ этэрбэстэри тигэр этим. Түмсүү кыттыылаахтара айбыт-туппут үлэлэрин арааһа элбэҕи сөхтөрөр. Ол курдук көннөрү таҥас кырадаһыннарыттан саҕалаан оҕуруонан тиһии, түүлээҕинэн, сиэлинэн, туоһунан, кылынан оҥоһуллубут тикпит эҥин кэрэ бэйэлээх таҥас-сап эгэлгэтэ манна баарыттан сорҕотун эрэ биһиэхэ көрдөрөллөр. Анна Семенова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай.